Me 'm eus dija bilañs an dewezh evit war an bier redekat pasianted. Salut d'ar holl tudoù keizh. Ha bier a gaouin mat? Hemañ zo bet breset ba Kon ba ti Morgan. Ha deomp da welet diouzhtu gantañ penaos 'vez fardet bier ba gêr. Yec'hed mat dit Tangi. Ya, mat a jeu. Ok, extra. Preuil ar bajenn gentañ benefin evit war bier. Pajenn gentañ zo malañ ar greun. Malañ ar malt. Se zo greun malt neuze. Malteiz, ya. Ok, malteiz. Ok, neuze, comment c'est beau. Allez, malomp. Arrête vo ar 5 kilo WC. Ya. Ok, matre. Bon, puis nous, ur barbière. Arrête de vez ur kemese a greun. Non, mais ket ret. Kement-se a vier. Ma, ma, ma teus c'hoant da fardañ, da skouer... Daou litrat? Daou litrat zo... Re nebeut. Ya, re nebeut, mais da skouer pemp litrat. Ya. E vez ret implijout ur c'hilo. Ur c'hilo meken. Ya. Kenavo, greunioù bihan. Setu, setu ar malt, ar malt malet. Malet. Ha n'eo ket evel, n'eo ket evel bleud. N'eo Ah non, tamm bet. N'eo ket ken munut ha bleud. Ha se zo pouezus, peogwir ne vefe ket aes da, da zilañ ma vefe re vunut. Ok. Cool. Bon, bar gegin bremañ. Bon, malet eo ar greunioù malt, ha pra eo ar bazenn gentañ. Ya, ar bazenn gentañ zo lakaat ar greun an dour. Dour a zo bet tommet. Bar pod bras. Bar, bar pod bras a zo amañ, ur pod brezañ eo. Hag e mod-se e vo treuzfurmet an ampouez pe an amidon a zo e-barzh ar greun e suk gant, gant un, el, un elfenn kimiek a zo e-barzh ar greun ivez, anvet amylase. Ok, hag ar suk a deuio da vezañ alkool goude? Ya, gant, gant ar goell. Gant ar goell. Se vo gwelet goude. Ok, ha neuze pet derez 'vez ba bar pod bras aze? Seizh dere ha 60 dres. Aze zo rik. Aze zo rik. N'haller ket cheñch quoi. Ret e vo mesklañ. Ya. Mesklañ ar greun gant an dour e-pad un eur. Pad un eurvezh? Ya, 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 pad un eurvezh. Kemer, kemer a ra amzer. Ar joukadenn laoskel rin ac'hanout d'or. Pouezomp ar bouton evit lâret. Pini. Prest omp. Setu. Mat eo. Allez, ken bozomp. Ah. Achu. Echu ar prantad bresañ. Adalek bremañ ne vo ket ezhomm bresañ ken. Après avec goude goude. Alors bremañ e vo tommet ar mesklaj Ya. da 80 dere evit lazhañ an amylase a zo e-barzh. Ya, blant de bras. Ba, kuit da, kuit da lezel an amylase ober traoù dic'hortoz. O labourat c'hoazh, quoi. Ya. Aze vo gortoiet c'hoazh. Ya. Pa dek minutenn. Ya, kalz. Bon, matre. Bor kafe all neuze. Ya, ya. Bremañ e vo prest da, da zilañ. Ok. Evit tennañ an dourenn diouzh peurrest. Diouzh ar greunioù, quoi, a chome. Alors, lakaet e vo war poz. Ha penaos 'vez silet? Evit silañ e vo ret tennañ, tennañ ar veol a zo e-barzh diouzh an hini vras. Alors, un tamm pounner eo. Ah ya. Bremañ 'vez ret gortoz tri c'hard eur a-raok ma vije silet an dourenn penn-da-benn. Met e-keit-se e vo... Ouzhpenn a dour. Ya. Pas tri c'hard eur. E-pad tri c'hard eur. Gant Morgan. Aze meump lâret an tan dindan an dour, pe an dourenn. Ya. Hag emañ o zilañ. Ya, emañ o zilañ, met d'ar poent-mañ ez eus dourenn a-us d'ar greun. Ya. Ha neuze e vo ret gortoz un tammig hag a vo kouezhet an dourenn dindan ar greun, ha d'ar poent-se e vo mat ouzhpenn dour propr, ha dour tomm, met dour propr, war ar greun evit tennañ ar muioc'h posupl suk evit mesklañ anezhañ gant an dourenn. Ha pet derez d'an dour tomm a vo ouzhpennet? 80 derez. 80 ivez. Évidemment, e vez gwelet e vo nav litrat warn-ugent. Ok. Hag ar bazenn a zeu a vo skarzhañ eo ar pezh chom ba Ya, tout ar restachoù solut a chom e-barzh ar veol-se, an diabarzh, a vo skarzhet kuit. Okay. Lakaet e-barzh ar c'hompost. Ar c'hompost, ya. Hag an dourenn a zo amañ, a zo leun gant suk bremañ. Ret e vo tommañ anezhi da gant dere evit lakaat an roubl e-barzh. War peseurt bouton se pouezet evit lañsañ se? Autopause. Autopause. Ya. Hag ur wech all. Ha setu. Berdeiz. Bet eo mañ gortoz o smoit de labourat memestra. Ya, d'ar poent-mañ e vefe mat prientiñ ar goell. Ya. D'ar poent-mañ eo sec'h ar goell e-barzh ar sac'hig. Neuze eo bet prientet dour, dec'h. Un doare ispisial a zo da brepariñ an dour? Ya, lakaet eo bet da virviñ evit bezañ disaotret tout. Ha chomet eo bet e-barzh ar podig-mañ. Bremañ e vo digoret ar pod ha lakaet ar poultr e-bad an dour. Adalek bremañ e vez pouezus chom tout an traoù a vo implijet disaotret ha net-tre. Ok. Peogwir senzidik-tre eo ar goell ha senzidik eo ar moustier. Ha bakteriennoù a c'hall mont 'barzh ha lârañ... Paouez ar goadur da c'hoarvez. Da brezh ar paner-mañ? Ar paner-mañ a vo implijet evit lakaat an houbl e-barzh. Tizhet ar rann-derez neuze, ha bremañ vez ouzhpennet an houbl? Ya, ur rann. Ur rann hepken. Ul lodenn hepken, blam da bra neuze teus lodennet e daou? Ar rann kentañ vo ouzhpennet bremañ. E chomo e-pad un eurvezh e-barzh ar moust evit reiñ an tañva c'hwero hag evit reiñ d'ar bier e gallout chom. Ok. Ya, evit ma vije miret pad pell goude. Ya. Hag an eil rann a vo ouzhpennet war-lerc'h a-benn tri c'hard eur hag e chomo e-barzh ar moust e-pad 10 munut evit reiñ tañvaoù bleuniek pe frouezhek d'ar bier. Klevout a rez ar c'hwezh, Tangi? C'hwezh ar bleunioù zo 'barzh. Tri c'hard eur zo tremenet. Ya. Ha poent eo ouzhpennañ an eil lod. El lodenn an lodenn deus an houbl hag a roio an tañvaoù. Ah, poent-rik. Ya, poent-rik. An tañvaoù bleuniek ha frouezhek. Ha ne chomo nemet 10 munut e-barzh ar mousous. Achu. Ha bremañ, Morgan, vez poent yenat ar moust. Ya. Ok. Ar moust a vo yenet gant ar mekanik-se. Ok. Ar moust a vo kaset dre ar mekanik. Hag dour fresk a vo kaset war an tu all. Ok. Hag e mod-se ar tommder a vo kaset er-maez gant an dour. Ha beket pet derez o vo diskannet an tommder? An tommder e-barzh amañ a vo diskennet etrezek 60 dere. Ya. Mais pa vo 60 dere amañ e vo 25 dere e-barzh an duvelen ha poent e vo treuzkas, kroget e vo ar bomp hag e vo enaouet an dour fresk. Bremañ yen a-walc'h ar moust, neuze e vo paouezet ar bomp, pa d'un eilenn, kuit da lakaat moust e pep lec'h. Hag e vo diskennet er veol goadur. Hag a laran, laran dour ivez? Non, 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 non. Ah non, vekot. Ok. Ha mat eo hejañ un tammig an duvelen evit lakaat oksigen e-barzh e-barzh an dourenn, e-barzh ar moust. Da ma 'teus c'hoant, gallout a rez ouzhpennañ ar goell bremañ. Ah ya, Hejañ un tammig ar podad. Tout, Allez. tout war ok. En un dro, en un taol. Allez. Kizidik-tre eo ar moust bremañ. Ya. A-barad dezhañ bezañ saotret. Hag ar veol goadur a zo bet disaotret ha netet Ah. a-raok ma oa a-raok ma oa kaset. Gant soavoñs? Non, ne oa ne oa ket bet netet gant gant soavoñs, met gant gant dour oxygène. Gant whisky. Gant dour oxygène. Ya, Dour oxygène. Whisky zo mat ivez. Ya. Un tammig ker, mais... Honnezh vo melen peogwir zo bet implijet malt melen hepken. Met tu zo da implijout maltoù disheñvel, maltoù teñvaloc'h, mesklet asambles, evit kaout bier teñvaloc'h. Quoi. Ok, de square. Malt WC? Ya. Se zo, se zo ur malt teñval-tre, chokolad, hag a ro teñvaloù ba, chokolad pe kafe d'ar bier, hag hennezh a lako teñvaloù karamel. Aze, aze vez implijet de skouer evit fardañ bier du vel Guinness pe tre WC. Ha lakaet vez se, met ket en barzh? Non, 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 mesklet eo hag malt melen ez eus dreist-holl. Ah ya. Bepred. Ok. Marteze 20 dregant, Ya. deus emañ ha daou dregant. Ah ya, daou mekin. Ok. Hag ar peurrest vo gant malt melen. Malt melen, ya. Hag evit fardañ ur bier IPA, well, ma vez gwelet kalz er mare-mañ. Ya, Vez lakaet muioc'h a... Muioc'h a houbl a vez lakaet ha dreist-holl houbl gant blazioù frouezhek pe bleuniek. Quoi. Ya. Ni meump ket lakaet kalz houbl e-barzh ar bier-mañ, ur pale ale e vo. Ok, skañv a oar neuze. Ya, skañv oar. Ok. Ha preste? Preste. N'eus ket met ur c'hortoz? Ya, da c'hortoz pe peder pe, pe pemp sun evit ar gwell d'ober e labour. Treuzfeurmiñ ar sukr e alkool. Ya. Ha war-lerc'h e vo poent da lakaat ar bier e-barzh ar boutailh. Et merci bras dit Morgan evit bezañ diskouet tout e demp pe goa eo pinvidik ha, ha ya, interesant bras hag ba, mal zo warnon tañ oa bremañ. Ken a wechall, Morgan? Ken a wechall. Merci bras dit. Kenavo. Kenavo tudou.